Cardo, Nilimonjerong Pipi, Piniberta, Arjuponita. Langlokso Patwak Lamalong, APHLC Kangdangamai Kangnipon. Lakha Krip Likor Kanti Constituency Keparlo, Medil Langlokso Patwak Lamalong, Jangmi Poni Paitrokani, APHLC Asong Pen, Kangdang Amai Lapen, Vote Kerek Amai Pi Kepadupon. Bangso Mailong APHLC Central Committee General Secretary Sarkiri Rong Parlapen, APHLC along Lamjai Sarpu Angtong Ingtikathar, Pendanglok Penangan APHLC Central Committee along Lapen LE Committee along Arpu Kido Mate Man Kido Atum Chetongdun. Bangso Kangdang Amai along Langlokso Ahawararlo BJP Congress Asok Bui Penangan Ingrai Pontanglo. BJP Congress a party along Ning Kang Samse Ning Kache The Kavi Penajok Don Narkep Kebrapho BJP Congress Party Pen APHLC Party along Chepa Ogdon MP Kilik nang Tebok Bomajoksi Ratchari Asong Atumta Dodesang se non malom Ahawartina long sitame Kangdang Amai Lapen Vote Kerek Amai Padopon Bomlo Samilang Sopen Long Bamoning Ti Karbiang Long News APHLC ko pia posi hai nang imala solam teputak hin to Karbiang Long lo ala India dia rangkang yang sonsi daftar parti dulu BJP Congress SDC pen kaprek parti dak dulu sonsi pini Karbiang Long rat phan kacun ngiri kang tunggal hello parti aphan mema henuma pukang signing Karbiang Long lo jasemet bangala ke pini Karbiang Long ke kupilo lutang te jasemet ke athi pira mola ke inglong aso tu malong rilo inglong arat atu malong rilo tribal area take klardak lo nilile pulilo ha Dead nang kim keceng ani masih lagi jong dak lo pakar dak. Ante la so putak selection ne patu nei polo pini BJP tumne thorsita Congress tumne thorsita job thorsita pini ni tum dak tribal area pot inglong aso tum long ria pot dak ke inglong arab pena kapre ka tum phanin tum ke dak ke long le phelang dipelo do ana war saiten tum ke dipelo kusi patu nei polo dak election ke. Sita pini dak ke la solam patu the. Tuar me lang urunodoi pi ne lam se dak patu ko munir pham pilu kong ke la dak si aningkan nam bom lo. Nasi Karbiang Long arar pana tuning rilo ili tum along ri aron kupilo halaso aron pan kumarlo ke rai poke ulo tangte pini Karbiang Long arlo ke isibet asong lo APHLC vet lagi kupini kasi pindak nangi kasi paru kaning alam ta kalilo ahok alam aposi ahok kaning jelo aposi rat ing sainang po apen rat kang sai kala hello kang tonda kali kang thida kali kasi chok che thengda kali kang sai kala hello BJP asong Congress asong ta pini dak inglong aso long ri ni tum rai komji inglong aso pena kapre ka phani tum long le phelang pipi puke ni ye de lo pon ni tum ing sai dut po la si APHLC song phase vote pilo la hello kang sai lo mate sikar pilo joy pilo che bhong re ning chi chore nei kanang thang da belo kaching ton sing chinai kanang da ve vote ki pia hut pipi de lo te kang sai lo la pen vote ki pido no protang te kache kroi dun lo la si Karbiang Long rat phan la ithebet alam jasemet ba RDP phase chuning ri lo la pen hempe kalam ke nili apa future kaning ya te bangala lo hempre kalam ke jokta RE pusi ningje lo voi fichita jasemet Congress pen BJP asong tum pilo klam bangke jakong along doti ke huninge je mo jakong along penang krep et ahu siningje thui Congress asong ta ningkan krep ho ko ane chari ad sita la jakong along doti huninge je non ang sunet lo non hempre kalam ningje kong ni lo BJP asong ta hempre alam kaninge ko mantu lo la Rajnath Singh la penhala LK Advani ke banghut ke jakong long abelang mati hala sut ke hempek lam ke ninggilo sita jakong long mang era phit jakong long lo ka phit Amit Shah bang lo Modi bang lo an ke hempek lam ton lo nasi pathui chot jakong long ti khuni je mukrep erote ningje po la halo ka pathui bang acha sir kedam tangar ni penangan arni pen bang ke India Airlines long APHLC tumta penangan ke cera bundelo sita non election po dok hut bang nangke klang bang ke Sipai Mel pen Congress la song ni chot APHLC ahin ben PC puji la bang solam te puta lalo jasemet da ke Karbiang Long alu mohen ni like cheng hota pulo da Karbiang Long terutang da jasemet da ke inglong so long ri a constituency mata ST constituency pulo mate angke ST te ma puthak jong si RDPP pulo tang te hala ko pulo ma puji hom kache don kache kroji ke sungkrung mate lasi ala alliance le do punon bang joka song le dak bang posita jasemet ke la pining long so tum han kapat the hala so ake mang bang ke thelong nei polo sita non alliance long ke sitena party tum ta ni tum silong nei pusai se mate matha sila pula ben si cheton te delo la pen pini APHLC song tum si ar jap lo si hal hai alliance long cheton te ma polam mang lan ma thau e det si
pini APSLC at song atum si karbiang long arat long sopan ke adi ki pilo atum hello pubang mathasi buti pinang ko Ki haji fan kan ning si theda malam the okay haji fan ke nili ning ke tepik po tebang halo jasemet pini inglong arat karbi pen keceng lok dak di masa garu atum inglong arat tum cinggum pet pulutang te tum abut ong pilang te cinggum pet eklai bet jong si jok tek pulutang te nasi pini tek long lo arong gedam an si tame kupini meeting long ke self help group amen pen kupini scheme long donji mene po amen pen BJP meeting long ini mani don jai ta hai sitala ke vote ki pipi lage ko rat tum ta chipere set lo mesen lo a meeting don jai ta hai sita vote ki pi ke APHLC fancy people na hello na se ning tepik na pen non jasemet dim hasa long ni tum jasemet non body dam chet nang la dak ni tum si non la ning ko ya por do lang po ni tum body dam po na pen dak tang technician ken tum kapak lang fancy body po phong plike chok bharat adeda long bharatiya janata party mati chi hekpen BJP amhang ki thegarni nilip BJP asa hemalongta katalondon Lakhain koira phonilip constituency along setami jangmi poni phai trokarni bharatiya janata party amhang ke pathek arni BJP aphan ke kroira ratum nilip BJP asa hemalong katalondon bharat adeda long atal bihari vajpayee lapen sri AK Advani atum jangmi poni phai trok arni Farukresir kebra narkep aningkan bharatiya janata party mati chi hekpen BJP amhang patheklo aningkan wang setami talon bom wang bom si pining le thot setami ingdeng plike chok setami BJP ke kroira ratum prek jamalong katalondon asonsi nilip along setami talondon lo labangso amelong nilip mondol secretary relief sonteron si mai charipon Melong local MEC Pabitro Rongpi District Observer Socheng Ronghang atum chetongdun Mayalong MEC Rongpi asang hopen kethan pon nilip along BJP asorkar wangdet pen chingthor piglo sonsi hemsu PMAYG Orunodoi PM Kisan ration card pen aki joy sanglong towar dolong lang prexam kachingthor amu claim pon lopusi ningjepon lapenan parta non ke bangji MP kili kahut nilipen MP kangwai Amar Singh Tiso aphan pe haidunang pusi kache tongara ratum aphan thanpon joki holapen Philip Tiso Karbi Anglong News April Bharatiya Janata Party BJP mahang ke thekarni 1980 aninkan si April tarik prok arni si Atul Bihari Vajpayee lapen Atul Bihari Vajpayee lapen LK Advani alang tum cinglong si 1980 aninkan 6 April long si BJP party alang tum pini labang semahang pathelo si pini anapan aninkan pikera plik an BJP mahang kethekarni litum pini talong long si pini labang suwarni 6 April patung patong kimisen pen itum labang suwarni itum pini pacun long lo pen pini labang suwarni itum dak nilit amondol koi pen itum booth committee Tongkebra isi ando Tongkebra isi booth committee president lapen itum booth lipen ilo ta in charge subdivision ro in charge lo si alang tum antasi tum claim ke dam nang ji party along discipline hai itum pini organization meeting lo pono dan mesen pen chun pilong lo lapen pini ka chingwai la ke la lo non kiban ji pikilik ahut tarik ko April April MPKili ko senten nili pahawar pen setan also say wood percentage pen 10,000 above wood pen si nili pahawar pen si pahay di pansi di pini organization dengan party claim rapet mokar pen claim ke namni kato kuwe itu cinti di kanton lo ningit itu itu pini nili pahawar long setan me BJP bangdet pen itu kacing flora side pick lo lapen BJP itu claim kita kato kuwe sen ke long pen si kita tangani
Am Admi pen kitudun nili pahawar pen Ilyas Anchua Kehai la pen Independent pen kitudun Davidson B alang tun setame metang party COC pini CP along setang pini nili nol pen setame alang tun kedeng kon kek pini lang sai hen long Nijang Karbiang long votat lang so Karbilang pialang royalong sar habe pin potumpen o kipru asai kidingpon. Nijang Karbiang long votat lang so Karbilang pi alang royalong o kipru pon. Aning kan wangason penning le thot ta habe pin potumpen patir pipon si o kipru padupon lo. Bangso o kipru long abang putin ta meet mesenjia pan Karbilang pi alang roy. Ajeng along hor banta pipen arnam pu pamhesi herualang jorpon lo. Bangso ok kipruke ningkan esekpen ephongsi sar habeatumpen ok pru ke padupon. Ningkan ko an pene ta bangso ok kipru karbi nimro kompen sar habe ok kipru padupon bomsi pining le thotsetami bipon lo. Bangso ok kipru pon lake jangmi pocheklo niphai trok arnisi prupon bomlo. Bangso ok kipru long rong pharo isi sose arong raratum nang chetong don si bangso okipru pining le thot chitame okipru mesen pen prupon long lo. Wat hat lang so pen hemari bongro Karbiang long news. Pini nilitum karom kadoe news sinyalo tumanda rong sinilihin kardon ni pilo nilitum lamang so pi Karbilang pilong okipru ka nilitum ningkana sek elong bolo ter do te majo pintu habe tum bolo ter do da si hala sahur bang pintu maratum bohat jedam ji pena phi nilutum longri si habe doan haren doan bultemen doan achoma sara phanga sar doan pensi pining ke pikar bilang pelong kusan son si bengar me ko chori nahi mal pa masi chepen pu pon pinai ma pu son nilutum ko ching kijing wai do nasi nilutum habedoan harendan pensi bultemen doan sardal doan pensi nilutum ching kijing wai he nasi alang le bikom kru bultemen lo alang le rakom chutan non si rakom chumila masih alang le kapacali romong lo na masih alang le pansi pacam putoi lo lapen nilutum kote rong narong hanalong ri sar bangkwan doma nilutum birta CPS pen habedoan do anta birta CPS pen sini litum long so company bang pikar bilang pia long bang litum ko mingkat sekpan bengal me kacuri dam padolo lapen aku api bang ke mo angdeng rang non hiru chok bom pen athi non alom so pen api de bantalo de api ke tuarang deng dolang so belang song ben non litum hadak hormai angdeng dolang nasimo arning sam jin na hud ha hat bohadu hadak si nilitum habe doan haran doan muntiar doan basapo doan hadak si hormai hortai chiron pensi nilitum rakom ring chuji nasi ini kan mesen lo purita ba mo efrang bang PPC claim pon ni ma la bang si nilitum cing wai pon. Graveling Committee of Assam Pen Patri Piponsi West Karbiang long Umsawai Siddhamakha Indoor Stadium along Advanced Training Refer and Coaching Seminar Kebipon. Nijang Karbiang long Lakhahini Amri Constituency Angkang Umsawai Siddhamakha Indoor Stadium along Advanced Training Refer and Coaching Ajay Mekedengpon. Graveling Committee of Assam Pen President Newly Born Teron Pilapen Secretary Priyam Tamang Pen Patri Piponsi Graveling Training Pangchingpon lo. Bangsolong Aluhiaman Pen Angkur Sharma Haryana 3 times international gold medalist in grappling Kelong Tang Abang Fusitami Chitongdun. Bangsolong Kaprek a district pen sitame training along Kadu Kave Bangnar Kep Kacharli Au Somaratumdo Laso along district ner Kep Au Somaratumdo Sonsi West Karbiang long Morigaon Sivasagar Nagaon Lakhimpur Biswanath Tinsukia Lapen Kamrup Metro a district pen sitame Chitongdun. Sonsi alang litum pen nangkithandu na tengki ladak atok anu kedu kelak au somaratum sitami pacharli nang lapen pathek nang pu akemang pensi nilitum labang so training camp ladak an nang kebilo athe ladak thekser au somaratum sitami do bonta alang litum kahelo kacharli dun long lepen ajoksi ko an ma ke thek dun nang ji an abangke thek dunun ederlo
Lasinili tumpen laso puthak matha pensi training camp dak an nangke bilo pusi elang le tumpen than pachinipon. Amri pen Himari Bongrong, Karbi Anglong News. Ladakh Indoor Stadium Chidimakha, la Keneli tum Governing Committee of Assam pen Patipon lo. Ladakh Atta District do neli tum all Assam pen dak Chitong do Sumardang Banglo la se training na endo. Coach ke Delhi pen si Banglo Haryana pen Angkurji. Tekete la alang di mesen pen han pon Banglo no training di pon Banglo. La se neli tum dak kibi alam theke la pulo je atok anu kido smart mana pacharli nang pathek nang main kelalo lapen atema kiduk det bakahi lubing smart ke ha acara ke dun edat titi a problem dukok titi la masine litumang ke non training game dakkewan mainly ke usumar exercise asumar do sita manne alang tum kacharli tumhan angtan andun edat titi la masine li mathalo je nadak wrong along nang bilo ba asapsu kahilo nang bicet lo pulote alang dumta charlie dun thekpo our side chini dun po lapen laswa game ke nilitum ke kibalo Ministry of Youth Affairs lapen Sports of India Olympic Associated lo lapen non apor khobor ki mebang je atheman do all Assam Olympic long tan nilitum join dun po lapen National Olympic long tan nilitum han ki join dun diephan apor ki menang le bom lase laswa khela laswa drafting a committee ke arjiding pick an ke kalila ningkan thom so se chot anwet lang samela an popular lo je laan usumar tu kacharli ning hang lapen an popular lo lase katuk ve nitum all Assam along tanon 8 district nang join dun lo lapen du ulang nang ki join dun ji atemanon election a join ne kisumana district tumwang unedet lo guardian tum ahomoy nang tipiun join ne atemanon election sop the duty do et la matsi alang litum apor nang tipidun edet lo lasi usumarta ladak our sailong kon pikje lapen lamo ladak khela nitum national level state level nitum khela lo hotel so certificate ke akam piuje sakuriya natu punon belek anatu punon the so certificate in nitum hanke veliji